Kedamtang penang aningkan malom pen Arunachal Pradesh adet along kaselam ahor ke-er kasalonver abangpi akehoi mastermind mate mafia sangpi Pranoti Bora aphan puthot Bokajan Judicial Court along an keponthu pusi birta ripdunlong. Birta kelongdun ateng ke kedamtang penang an aningkan malom pen Arunachal ahor aron re pen Guwahati pen Manipur an kepon chonghuver ajok Borpathar, Khatkhati lapen Dillai Police atum penang atrak atrak ahor nepponlonglo. Laso ahut karju kapatertok asai kangtontedet ajok kedamtang arni phai nerkep arni Guwahati rongsopi along pen nepponlonglo. Laso ajok Dillai Police Station along case number 38/2023 kedokok ajok ejo Dillai Police Station along bisi puthot Borpathar Police Station along ponthulo. Borpathar Police Station case number 17/2023 lapen 19/2023 a case pen ajok Borpathar Police Station pen puthot Bokajan Judicial Court along ponthulo. Kachingnang chek abangpi Pranoti Bora ke Assamese film along nongnam kachethang klong abangphu mate actor Jatin Bora apiso lo pusi pangthekpon. Lapen laso along kacherapdun Rajesh Das lapen Ranjit Kumar Gupta atum aphan non anta ritarlip bomlang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.